Muelle de Santa Teresita, sábado 15 de marzo. Para que no se ven los jornalitos, son muy chiquitos. Ahí están. Subió un poquito la cosecha. Saluda a la cámara. Me va sacando como... ¿Eh? ¿Que te voy ganando? ¿Que saqué 6 pejerrey y vos ninguno? Bueno, nos despedimos con la compañera. Hasta mañana. Hasta mañana, dice. Si un cuchillo con filo mejor.